Assalamualaikum. Jadi hari tu kita sambung dengan topik ester. Okey. Uh, Ester tu yang perlu kita orang tahu sebenarnya yang selalu student susah adalah macam ni. Apa? Ester yang terbentuk. Kadang-kadangnya susah tapi a bit confusing sikit. Yang saya dah explain dalam part 2 part 3 video sebelum tu. Okay, cuma jadi saya notice ada careless mistake yang saya polah dalam video ya. Dan saya dah tulis dekatnya pun description video ya. Jadi mungkin kita orang klik dekat video ya. Kita orang baca dekat descriptionnya. Sebab saya ada pola careless mistake yang saya ingat. Saya terpolah macam tu. CN, dia pun general formula lah. CN H2M plus 1 COO CM H2M plus 1. Di situ ini salah. It should be CN H2N plus 1. Okay. So kita tak ulang sikit, okay, supaya kita ingat berkenaan dengan form esterification, pembentukan penghasilan ester. Jadi tu siapa yang belum tanggal video part 3 ya, video sebelum tu sila tanggal. So explanationnya di siang. Hari tu kita continue, okay, dalam ester, tapi explanation pembentukan ester ya dalam video carboxylic acid saya. Okay, sebabnya adalah ester ada kesinambungan untuk carboxylic acid. Jadi untuk ester, contoh kita ambil CG ester. Contoh ester kita ambil adalah etil butanoat. So etil tu, nama etil datang daripada alkohol, and butanoat tu datang daripada carboxylic acid. So apakah alkohol yang dipakai dan apakah carboxylic acid yang dipakai untuk menghasilkan etil butanoat? So alkoholnya adalah, so kita ada ethanol, dan carboxylicnya adalah butanoic acid. Okay, jadi ethanol plus butanoic acid dapat etil butanoat. So macam ni structure untuk alkohol, untuk ester tu, okay. Jadi ingat apa yang perlu kita selalu ingat adalah kita namakan alkohol dulu baru carboxylic acid. Takut kelas studentnya confuse. Adakah tu ethanoic acid plus butanol? Okay, kita situ ethanoic acid plus butanol. Okay, so this part yang selalu student confuse. Adakah ethanol plus butanoic acid ataupun ethanoic acid plus butanol? So remember, alkohol disebut dulu, barulah sebut acid. Tapi cara kita nak mulahnya pun structure terbalik. Acid ditulis dulu, pasal barulah diikuti dengan alkohol. Jadi kita tanggal nak mula strukturnya. Jadi kita pula butanoic acid dulu. Butanoic acid is C4H9OH, and ethanol is CH3COO. Terbalik saya. Okay, butanoic acid adalah C3H7COOH, and ethanol is CH3 C2 C2H5OH. Jadi mungkin kita nak ulang structure acid dulu baru butanol. Jadi the structure is C3H7CO ambil tu salah, C2H5. So it will be
C3H7 COO C2H5. Okay. So this is your ethyl butanoate. Jadi kita tanggal balik kita pun ethyl butanoate. Okay. Macam ni. So kita mula strukturnya. Okay. Untuk kita, this is the name. Okay. The name of the ester. This is the alcohol and carboxylic acid for the ester. Okay, so this is the structure of the alcohol and the carboxylic acid, and this is the structure for ethyl butanoate. Kita mau tunjukkannya pun equation. This is the chemical formula. Ataupun structural formula. Kita mau polahnya pun chemical equation. Okay. Jadi kita kena tulis acid dulu. Buat kita pola alkohol. Okay, saya padam tu. So tulis balik acid ni dulu. Okay. C3H7COOH react with C2H5OH, so dapat C3H7COO C2H5. As simple as that. Okay. Kita tanggalnya pun structure. Explanation je baginya dari segi structurenya. So kita ada C3 1, 2, 3. Okay. This is C3. H7 is H7 is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. C3H7. So C3H7. COOH. COOH. React with C2H5OH. C2H5 1, 2, 3, 4, 5 and OH. So kita pun OH tu senang. Okay. OH tu senang sengkah di sebelah ya. Plus OH. Okay. Plus OH. Lepas saya buangkan tu. Jadi air. So kita akan dapat apa tu? 1, 2, 3. Okay, C3 kita ada C3. H7 kita ada H1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. COO kita ada COO. C2H5 C2H5 1, 2, 3, 4, 5. Dan jangan lupa plus water H2O. So ia adalah hanya pun equation. Okay. Bagi siapa-siapa yang belum tangga video part 3, okay, untuk carboxylic acid, minta kita orang check video ya untuk tangga explanation berkenaan dengan penghasilan ester ataupun proses yang dinamakan esterification. Okay. Jadi kita tangga properties of ester. Dalam syllabus kita hanya discusskan physical properties of ester. Chemical properties of ester saya dah discuss, okay. Tapi sebenarnya ada, okay, disentuh dalam chapter terakhir kita which is soap and detergent. Okay. So soap dipolah daripada fats or oil, dan fats and oil adalah ester. Jadi pun akan kita tangga selepas tu. Okay, tapi untuk chapter tu kita saya sentuh berkenaan dengan chemical properties of ester. Cuma physical properties. So physical properties of ester, okay. Kita ada simple ester. Ester yang bermolekul kecil. Okay, structure yang kecil. So simple ester wujud dalam bentuk liquid. Okay. Pada suhu bilik, lepasnya ada sweet pleasant smell, bau yang nyaman, bau manis. So kita makan buah rambutan, kita cium bau buah rambutan.
bau buah pisang, bau buah durian. Ya, semuanya datang daripada ester semula jadi yang dihasilkan oleh spesies tumbuhannya. Seterusnya, ester kita tangga struktur di situ. Merupakan covalent compound. So, covalent compound sifat umumnya adalah larut dalam air. Khasiat ester, simple ester biasanya less dense than water. So, ia akan terapung ataupun float on water. Khasiat kita tangga lagi covalent compound. So, bermaknanya boleh conduct electricity. Jadi kita tangga ester terwujud secara semula jadi. Boleh wujud secara semula jadi dan boleh juga wujud secara sintetik. So, secara semula jadinya daripada tumbuh-tumbuhan. Jadi contohnya pisang, strawberry, bau-bau ya, semuanya merupakan ester. Ataupun kita boleh tangga minyak, maka kita ngoreng cucur. Ngoreng cucur payak pakai cungkir bulan puasa tu. So, semua ya adalah natural ester. Ataupun fats, butter. Butter pun natural ester. So, mungkin tangga sintetik ester, mungkin kita orang menggunakan perisa vanila, perisa strawberry, perisa lagi macam-macam perisa pakai molah kek lapis. Molah juadah raya. So, ia merupakan sintetik ester. Selain daripada sintetik ester tu biasanya digunakan untuk menghasilkan perfume, bau nyaman ya. Biasa untuk menghasilkan solvent, solvent for glues and varnishes, pakai gum. Jadi kadang-kadang kita buka bau tin gum, sampai ada gum kita kadang-kadang cium ada bau yang macam nyaman, yang sampai orang edik menghidu gum. So ya, ester digunakan sebagai pelarut dalam plastik softener, dan juga ester digunakan untuk penghasilan sabun dan deterjen. Macam ni untuk menghasilkan ester dalam lab. So, untuk tangga lebih kurang kita pakai refluxing method. So, kita yang diperlukan adalah alkohol dan carboxylic acid. So, our raw material is basically alcohol and carboxylic acid dicampurkan dalam kita pun flask. So, kita ada masukkan alkohol, masukkan carboxylic acid dan sedikit concentrated sulfuric acid, yang bertindak sebagai catalyst. Lepas ya, campuran tu akan dipanaskan di dalam oil bath. Dan untuk pemanasan tu kita perlu sambungkan kita pun flask tu dengan Liebig condenser. Tapi Liebig condenser ya dipasang secara menegak. Water in, water out. So, kita pun bahan tu akan dipanaskan macam tu lah. Selama selama lebih kurang setengah jam. Selama lebih kurang setengah jam. Sorry guys, hidung saya tu. Akan dipanaskan ester ya akan terbentuk di dalam tu. Ester dan campuran masih lagi H2, SO4 campuran tu dalam tu. Ester dan mungkin bahan-bahan lain yang berlebihan yang pasti bertindak balas. Jadi macam ni untuk mendapatkan pure ester ya. So, kandungan dalam tu pun kita akan distillate lagi sekali. Distill lagi sekali. Kita distillkan lagi sekali untuk mendapatkan ester yang kita mau. So, set up apparatus tu kaedah tu dinamakan refluxing method.
Okay, refluxing method. Jadi okay, ester toksik susah sebenarnya, cuma kadang-kadang student rasa confused sikit berkenaan dengan naming of ester, and then to do the structure of ester, lepas ya chemical equation for the production of ester. Yang penting kita ingat adalah alkohol disebut dulu, acid ditulis dulu. Okay, yang perlu kita orang tahu adalah macam ni. Okay, aktiviti ataupun eksperimen untuk menghasilkan ester di dalam lab menggunakan kaedah refluxing method with oil bath. Pasal sedikit berkenaan dengan physical properties of ester dan okay, simple dah. Seterusnya kita tangga fats. Okay, so, topik kita seterusnya adalah fats yang sebenarnya pun di bawah ester. Okay, fats and oil. Jadi mungkin kita ambil bio, siapa-siapa yang ambil bio ya, kita pun dah belajar fats ya, digestion of fat ya, yang akan dipecahkan jadi fatty acid plus glycerol. Okay, fat digested to fatty acid plus glycerol. Okay, ataupun kita boleh tukar equation untuk sebelah nun. Okay, fatty acid plus glycerol dapat fat and water. Fatty acid is your carboxylic acid. Glycerol is all. All refers to the group alcohol. Okay, so kita ada carboxylic acid plus glycerol dapat ester. So fat and oil are ester. So apakah beza di antara fats and oil? Okay, secara umumnya perbezaan di antara fats and oil adalah fat, sumber untuk fats adalah animal. Oil sumbernya adalah tumbuhan. Okay. Yang kedua, fats solid in room temperature. Oil liquid in room temperature. Contoh untuk fats kita ada butter, kita ada minyak sapi, kita ada lard. Okay. Dan contoh untuk oil tu kita ada contohnya minyak kelapa sawit. Okay. Minyak apa lagi? Kacang. Okay, seterusnya kita tangga. Okay. So, apakah fatty acid dan apakah carboxylic acid dan apakah alkohol? Okay, untuk kita hasilkan fats and oil. So, kita ada carboxylic acid plus alkohol, kita akan dapat ester plus water. Okay, the carboxylic acid is fatty acid and the alcohol is glycerol. So the ester is fat or oil and water. So what is fatty acid? Fatty acid, okay, fatty acids are carboxylic acid with long hydrocarbon chain. Okay, fatty acid, kita tak carboxylic acid, kita ada COOH. This is the, kita ada CH and so on. Okay, so this is the CH is C and H adalah hydrocarbon. So this is the hydrocarbon chain. Okay, biasanya nya contain 12 hingga dalam lebih kurang 20. Okay, 12 sampai buku saya madah ni 12 ke 18 carbon. Okay, so this is fatty acid. Kita on check dalam buku ada macam-macam nama fatty acid. Okay, kita ada palmitic acid, kita ada stearic acid, kita ada
lauric acid and so on, macam-macam lah. Okay, so glycerol, so this is the fatty acid. So what is glycerol? Okay, structure of glycerol tu kita kena ingat lah. Kena rupanya kita ada, this is glycerol, simple je. Ni ada 3 carbon, tapi kita akan tulisnya ke depan. Okay. Lepas kita tahu alkoholnya ada OH. So setiap C tu nya ada OH ni. Okay. Lepas selebihnya tangan tu kita adjust angka hidrogen. Okay. So this is the structure of glycerol. Ataupun nama sebenarnya, kita dah belajar penamaan, so kita tahu nama tu adalah apa. Kita tahu nya alkohol, tapi ni ada 3 lagi kumpulan alkohol. Jadi ni ada triol. Okay. Pasnya ada 3 lagi karbon. 3 karbon adalah prop. Okay. Jadi namanya adalah propane. Okay. Okay. All tu berada pada karbon number 1, 2 and 3. So nama ialah propane 1, 2, 3 triol. Ia adalah nama, okay, nama chemical untuk glycerol. Ataupun kita anggapnya pun chemical formula. So apakahnya, this is the structural formula. So chemical formula adalah 1, 2, 3. So C3H, berapa H ni? H 1, 2, 3, 4, 5. C3H5 OH. OH ada berapa? OH ada 3. Jadi kita ada OH 3. Okay. So itu adalah fatty acid dan itu adalah glycerol. Jadi kita tahu esterification. Okay, pengasihan ester, buang tu jadi water, sambungkan. Jadi kita, this is 1 molecule of glycerol. Okay, and this is 1 molecule of fatty acid. Dan kita tahu kumpulan tu pula, ini pun functional group tu yang akan bertindak balas. Fatty acid hanya ada 1 functional group. Okay, tapi glycerol tu hanya ada 3 functional group tu, 3 alkohol, 3 ol tu. Jadi bermakna 1 glycerol akan bertindak balas dengan 3 fatty acid. Mungkin siapa-siapa ambil bio ya, kita dah belajar sebelum tu. Okay, lemak dibuat daripada apa? Daripada 1 glycerol and 3 fatty acid. Okay. Okay, dalam buku kita orang kelak, okay, kita boleh perhatikan cerminnya tulis structural formula for fatty acid tu. Sama adanya makin C panjang-panjang macam tu. Contohnya, okay, kita ada C12. Okay, jadi kita ada CH3, CH2, okay, sampai 12 lagi. Ataupun yang boleh tulis macam tu, CH3, kita mau C12, mana kita ada C11 H22. Okay, dalam kurungan. Okay, CH3 tu C11 tu 2, 3, 4, H nya darab 2 lah. So ditulis makin nombor ke dalam kurungan. Okay, dia adalah caranya nulis yang pertama. Yang kedua, ataupun dalam buku ni pola fatty acid, COOH, belakang tu ni pola predator. Okay, menunjukkan bahawa tu adalah rantai karbon yang panjang. So kita ada C. So di ujung tu kita ada CH3, kita ada CH2. Okay, so kita orang biasa bahkan dalam buku yang makin panjang-panjang macam tu. Apa maksudnya? So menunjukkan long hydrocarbon chain. Ataupun dalam buku pun yang biasa pakai R. R adalah short form untuk sidat tu lah. Okay. So jadi mun dalam buku kita orang biasa tanggap benda tu.
Tiba-tiba buku tulis R. Apa maksud R di sana? Okey, R ni R saya nampak. Okey. Apa maksud R? So sama je. Okey, dalam kita belajar pasal feedstock, ada term yang kita jumpa, which is saturated and unsaturated fat. Okay, what is saturated and what is unsaturated fat? Okay. So fat kita ada, senang je pola. Okay, pola C tu dulu. Okay, terus ya kita belakang untuk tadi kita ada H-nya. Lepas tu, spesial di situ kita ada apa? Kita pun carboxylic acid tadi. Salah saya. Betul, tapi lebih senang kita tulis acid dulu. Jadi terbalikkan. So acid tulis dulu. Baru kita tulisnya pun alkohol. Jadi daripada alkohol kita akan dapat tu. Okay, dari situ pula kita akan dapat R tadi. Okay. Ataupun apa tadi ataupun kita dapat CH3 adalah COO sempat. Okay. Jadi kita ada COO this is the R. So, apa beza di antara saturated dengan unsaturated fat? Okay, dekat situ. So, untuk R tu, untuk saturated fat, nya seda double bond, nya hanya contain single bond. Okay. Untuk unsaturated, nya ada minimum satu double bond. Okay, nya bukan hanya ada single bond aja. So kita belajar saturated dengan apa? Unsaturated hydrocarbon. So the same thing lah. Saturated nya hanya ada single bond, unsaturated nya ada at least one double bond. Okay. Saturated fat biasanya dapat daripada haiwan. Unsaturated fat biasanya dapat daripada tumbuhan. Okay. Which one is better in term of health, saturated or unsaturated? Unsaturated lebih bagus daripada saturated. Dia secara umumnya lah. Okay. Kita dah tanggal tadi unsaturated sumbernya tumbuhan, saturated sumbernya haiwan. So which one is better? Fat in term of fats lah for health. Jadi fat daripada tumbuhan lebih bagus daripada fat daripada haiwan. Okay, between contohnya kita anggap olive oil ataupun tangga kita masak, kita menggoreng menggunakan oil ataupun kita goreng menggunakan butter. Okay, which one is better? So oil better lah. Pasal kita tangga tadi, okay, fats and oil. Fats biasanya wujud dalam bentuk solid at room temperature, oil dalam bentuk liquid at room temperature. Dan fats daripada tumbuhan, daripada haiwan, oil daripada tumbuhan. So, kita tangga butter, okay, butter wujud dalam bentuk solid. Minyak, minyak kita goreng, ia wujud dalam bentuk liquid. How about butter and margarine? Okay. Apa beza butter and margarine? Kita anggap planta. So, planta ya butter kah margarine? So, planta adalah margarine. So, margarine dipolah daripada oil, daripada tumbuhan, minyak tumbuhan. Jadi, mungkin tangga struktur margarine dengan planta lebih kurang sama aja. Okay. Dua-duanya solid. Tapi margarine tumbuhan. Okay. Dan kita madas dalam bentuk tumbuhan unsaturated and liquid. Tapi kita tangga kena untuk planta, it is solid in room temperature. So, kena ya sebab apa? Sebab asalnya daripada tumbuhan, which is unsaturated, tapi kita dah convertnya jadi saturated. Okay, kita dah convert
unsaturated fat from plants jadi saturated fat. So apabila dia dah bertukar jadi saturated fat, so nya boleh wujud dalam bentuk solid at room temperature. So macam ni kita mau tukarnya jadi saturated fat. Okay. Pun kita orang basicnya kita orang nak belajar sebenarnya. Okay. Jadi kita ada unsaturated, okay, ada double bond di sini. So macam ni convert unsaturated to saturated, kita putuskan, bermaknanya akan ada free dua tangan di sini. Okay, hanya akan ada free tangan. So tangan tu lah untuk kita convert menjadi saturated, kita tambah hydrogen. So kita tambah hydrogen, the process is hydrogenation. Okay, addition of hydrogen. Okay, so hydrogenation of unsaturated fat tu perlukan okay, unsaturated oil, okay, unsaturated fat ataupun vegetable oil ya, dipanaskan pada suhu 200 darjah Celsius. Untuk condition yang perlu kita ingat lah, okay, 4 atm dengan nickel, okay, nickel as catalyst. So minyak dipanaskan pada suhu 200 Celsius, ada condition begitu, lepas hydrogen oil dibubblekan dalam minyak. So nya akan menghasilkan apa? So, proses hydrogenation akan berlaku, double bond akan break, hydrogen masuk. So unsaturated sudah bertukar jadi saturated fat. Jadi walaupun sumbernya tumbuhan, tapi nya sudah ditukarkan, dikonvert jadi saturated fat. Okay. So jadi adalah berkenaan dengan fats and oil. Dibah ester lah. Jadi ada sikit part yang sama kita baca di impun adalah berkenaan dengan palm oil. Jadi ya susah yang boleh baca di impun, okey. Macam ni the processing of palm oil, okey. Apa kelebihannya semua, ya simple aja kalau baca di impun. Jadi video tu akan stop di situ dulu. Seterusnya kita akan masuk, lepas tu kita akan masuk natural rubber. Sikit lagi topik bukan part tu, okay? A new video will be natural rubber. So okay, stay safe guys. So kita stop di situ. Assalamualaikum.